All Karbi Anglong Tet 2019 Association ahin pen Pherangke amai along bang pen Pherangke amai Phanangkol Aprang si kado kabe Pherangke tum hanil tum kachopha tai ladak ke bang apot akero pilo lapen nil tum long ke thekiding nanga chetong dun kado kabe aphanstame aprang si akero pilo Lasi pilih nil tum media thengno mate Pherangke thengno ke bang nangkok alam thi bangke lahen lo aprang si nili arguing tung authority atumaphan kopi athesi lapen kopi akisung ajoini si nil tumaphan pini arnianta gorenga warsai mate appointment nang pipon thek thedet lo labang si nili arguing tung lasi nil tum akemang pini Pherangke thengno ke bang nangkok bangke lahen lo si amalam chak apong dolo MLA election aprang sitame alang li lamchak nang pilo bon sitame nang pleng pelang lapen puthot alang li meeting lapen mai along ningi tholo chitia chiklo September chiklo bangke appointment nang pipo pulo sitame pini arni nili tum phan nang pi thek thelang pini chitia chiklo irui ruini rui thom ta ke parlo lapen rui pli ke chokpo bon sitame ni tuman thang abeta ave lapen ni tum ning duk pi pinpur dame Assam angkang corona abur kang dang ahut sitame apong appointment aro ron atlo bon sitame nili tum abangke Karbi Anglong ahin pen bangke pini arnian sitame appointment nang pipon pelang sitame nili tum ning chethe authority asor council asor nili tum han arni sige nang PG appointment nang PG posin tum insam jin pensi lam chethan bom pensi wang bom lo pinian ningkan hini playing lo kachong hong lo lapen advertisement pidet pen pinian ningkan si playing at lo sitame pini arnian tani tumphan appointment PG puke pubom sita pi pelang lasi nilitum adimana bangke ngate ka request bangke akahai CM aphan ka request alam bangke lahenlo appointment bangke 3rd week of this month September bangke nang pi week nang po lapen jongsi nang pi pedet pustame nilitum sitame upine kaprek ason arona tang dolang pustame nilitum chisik nang kokpo mate claim nang kokpo lasi nilitum chuningri padikrim lo association ahin pen September chiklo bangke nilitum han appointment bangke nang pi week nang po posi start to ram rong hanga phan chuningri lo